Halbrum brum no kereng thayo Tomung Sitra Tonglai mani mangpli rok viral khlai tonglayo. Temani ni borok temabui ni borok phia lama kezaro maiju buju khengja koknai hinke ni borok nokoma. Tabuk osamatai ni buskango buri busarok rangri ni bagai sakbolayo obahai kokthayok phanose salaimani nukjak siwo Facebook kublong. Sanai rok sabo hinke abu boji Tripura takok kublong no sawo. Kubui no da osamatai beraina hini rang nangai joto buri rok no da hai engna sanai rok srai da khlaimano. Te kaisa kok hinke mongsa siawi kisakino video khlaimarokle Tomung kaham haida ma tongbai norokle tamu wanshu. Buini bo songrogo abo hairok nodi nukring norok. Fiachi ni bisingo hinke kaham ni slai hamia mangse nukjago. Tomung strongmung ni mangpli rok hinke kebo nailegla share bo engla viral bo engla. Fia Tomung Sitra Tonglai ma mangpli sabani hiks hai kharlai abo hai Sitra mangpli rok hinke yang englai sinai. Te o mangpli rok no tuyei khani mujungmano comment khlaimar bo gobang kok no nukjak sinai. Elemi rok ni kok kaham eba khorai mungni mangpli rokle khorok bushuk nai strengnai dong abo se kokke. Buini bo songrokle UPSC hai amjukmung kotor go achugui bataina ni bagai sakthari strenglai mani mangpli rok nukjago chini bo songrok nike mokolo klaiyano hinimano sanani klai.